ndine Ronald Mpaso. Poyamba nayi mitu yake. Mabasi awiri amene anyamula Malawi okwana 150 kuchokera mdziko la South Africa anyamuka dzulo kubwera kuno kumudzi. Ochita malonda kwa Mgona asiyana maganizo pa chiletso choletsa amalonda akunja kwa dziko lino kuchita malonda mderali. Ndipo ophunzira a Standard 8 awalimbikitsa kuchita bwino pa mayeso awo amene ayambe lolemba. Tindi zimenezi ndi zina zambiri tiyeni tikhalire limodzi. Munkhani yathu yoyamba, unduna owona za ubale wa dziko lino ndi maiko ena wati mabasi awiri amene anyamula Malawi okwana 150 kuchokera mdziko la South Africa anyamuka dzulo kubwera kuno kumudzi. Malinga ndi uthenga umene undunawo watulutsa ndipo tauona ife kuno ku Times, mtolankhani wathu kudzera mwa mtolankhani wathu Blessings Makuwira, ena mwa anthuwa amakhala pa msasa wa ku Moselbo mdziko la South Africa atawathamangitsa kumene anali. Uthengawu kunena kuti mabasiwa akuyembekezeka kufika mdziko muno mawa kudzera kumalire a Mwanza asanapitirire kupita ku bwalo la masewero a mpira wa miyendo la Kamuzu mu mzinda wa Blantyre. Undunawu watsindikanso kuti wadzipereka kupitiriza kuthandiza Malawi amene akusowa thandizo lotere kudzera maofesi akazembe wa dziko lino komanso nthambi zina za boma. Kunali mpungwepungwe pa msika wa Mgona mu mzinda wa Lilongwe pamene gulu lina limene sili kugwirizana ndi chiletso cha bwalo lalikulu la milandu choletsa anthu a maiko ena kuchita bizinesi mderali linakasokoneza msonkhano wa atolankhani. Msonkhanowu anakonza ndi agulu la malonda amene anatenga chiletsochi. Mchigamulo chimene bwalo linapereka ku Lilongwe, ilo linalamula kuti anthu a maiko ena asagwiritsenso ntchito makontena ochitirapo malonda komanso asamachite bizinesi pa msika wa Mgona. Pemphero Malimba ali ndi zambiri. Nthawi imene atolankhani amasokolotsa katundu wawo, gulu lina la anthu amene akudzitcha kuti anthu okhudzidwa linafika pa malowa amene anakonzedwa kuti pachitike msonkhano wa atolankhani, zimene zinapangitsa kuti msonkhanowu ulephereke. Wapampando wa gululi Alapson Chikoya wati gululi likutsutsana ndi zomwe bwalo la milandu lidanena kuti anthu ochita malondawa sachitenso malonda mu mzindawo. Iwo ati izi zisokoneza miyoyo ya anthu imene madalira bizinesi za anthu ochita kubwerawa kuti adzipeza thandizo. Nkhawa zathu zezo kuti kodi anthu amene wawa mphamvu othamangisa maBurundi akuyerenga kuti ndiye ifeyo nkhawa zathu kunena kuti kunoko sitilola kuti mBurundi athamangisire chifukwa cha anthu folo. Ife tikufuna tidzauze tundu amala kuti tilosangala tuthokoza khoti, tuthokoza boma, tuthokozanso apolisi. Atolankhani atayankhula ndi wapampando wa gululi, gulu lina lochita mabizinesiwa linakachititsa msonkhano wa atolankhaniwo ku malo ena mu mzindawo. Izi ndi zina mwa zimene akuluakulu a gululi anayankhula. Khali chigamulo chabwera tikusangalala nacho, komabe tikadalipa chiopsezo chifukwa tilibe amene akutiteteza, tili ngati kuti tikudziteteza betokha. Ifeyo chimene tikufuna chonoti apolisi amene ali ngati law enforcers atithandizire kuti chiletso chimene chabwerachi chigwire ntchito kuti anthuwo apange zimene khoti lanena. Malinga ndi anthu ena okhala mderalo, anthu oposa 50 ochokera m'maiko ena ndi amene akuchita bizinesi mderalo. Ophunzira a Standard 8 awalimbikitsa kuchita bwino pa mayeso amene ayambe mawa lino. Ophunzira okwana 254,486 akuyembekezeka kulemba mayesowa mdziko muno. Phungu wa dera la Zomba Malosa, Mayi Grace Kwelepeta ndi amene wapereka chilimbikitsochi ku Domasi mbomali pamene amacheza ndi ophunzira okwana 1,334 amene ayambe kulemba mayeso mderali mawa lino. Ndimafuna kuwauza kufunikira kuti alimbikire pamene papa chifukwa chomwe chimene chikhale chikukonza tsogolo lawo lonse. Komanso kuwauza imakhala holiday yayitali kuti asakwatire
komanso ngati kudera kwathu kuno kumamveka za magolide ndikuwawuzanso kuti asazolowere kupita kumene konko chifukwa chokuti zitha kuwasokonezera tsogolo kwambiri kuletsanso kuti imene akupitamo asatenge zimimba pa njira koma iwo ndi atsogoleri ammawa ndipo alimbikire. Nthawi zambiri ana ena akafika standard 8 amaona ngati kuti amaliza skulu. Ndiye ineyo lero ndimaona kuti ndimafuna ndaphunzitse anawa kuti kufika standard 8 sindiye kuti munthu amaliza skulu. Ndipo awiri mwa ophunzirawa Miracle Jambo ndi Princess Mountain anati akonzeka bwino kuti alembe mayesowa. Sinakonzeka bwino kwani gembe kizazabu. Dalagu na mafanza tazaka doctor. Mafanza taniza atamila kuba leno vuta. Na actually tamilifika. Ineo maiso ndakonzekera kwambiri ndipo ndikhulupirira zokuti zokalemba pa maiso sizikandivuta chikwande ndakonzekera bwino. Akutanthauza zoti ndi moyo wanga wasopano ndikakhonza maiso amene wande kuti ndiyamba moyo wina wasopano umene uli wa ku secondary. Olankhulapo pa nkhani za umoyo ati pakufunika kulimbikitsa ukhondo komanso kuonetsetsa kuti aliyense akupeza madzi otetezeka pofuna kuthana ndi matenda a kolera. Izi zikudza pamene Public Health Institute of Malawi yati anthu okwana 13 apezeka ndi matenda a kolera m'masiku 28 apitawa. Deborah Madea ali ndi zambiri mulipotiri. Malingana ndi bungweli, anthu 42 ndomwe agonekedwa mchipatala kamba ka nthendayi yomwe yakhuza maboma 10 mdziko muno. Poyankhulapo mphunzitsi wa zaumoyo pa sukulu ya ukachenjede ya ku Hesa Adamson Muula ati chiwerengero cha anthu omwe akumwa madzi aukhondo chikadali chotsika mdziko muno ndipo ambiri sakuziwa beza mmene angagwiritse ntchito zimbuzi. Amuula ati nkofunika kuyika njira zabwino zomwe zingathandize kuti anthu ambiri azimwa madzi aukhondo. Ndipo yemwe amayankhulapo pa nkhani za umoyo Amaziko Matemba ati pakufunika kumanganso malo ambiri omwe anthu angapezepo madzi aukhondo. Amatemba atiso pakufunika kuphunzitsa anthu zakufunika kuchita ukhondo nthawi zonse ponena kuti ambiri amatayirira pa nkhani za ukhondo mvula ikangotha. Chimene chimachitana kuti kachirombo kakhalu kalipo kandi moyo ngamphamvu kamatha kubwera nyengo yonse koma kungoti mbuyomu malipoti amene timaona kuti nthawi ya mvula ndimene makolera amachuluka chifukwa chakuti chamadzi kuyendayenda komanso zithaphwi zimene zili zonongeka pamene nthawi yadzuwa amukhatika kachirombo kaja nthawi zambiri kamakhala kuti kakukanika kupeza mpata oti munakakhala kuma yendayenda ndi chimene chinachona kuti ufuna tukolera tsopano izitengedwa ngati nthenda imene ngati iyenera kupangidwa treat mu nyengo zonse kuti tipewe nthenda imeneyi. Chiwerengero cha anthu omwe adwala kolera kuchokera mwezi wa Disembala chaka chino chafika pa 2803 ndipo omwe amwalira ndi 5. Nkhani izi zikufikani kuchokera kuno ku wireless ya Kanema ya Times TTV. Tikhale kupitiriza kupatsirani zonse posachedwa pa zikangotha izi choncho musatalikire. Takulandirani imene tikupitiriza kupatsirani nkhani izi. Report latsopano la chilengedwe lati anthu pafupifupi 10,000 amwalira chifukwa cha matenda okhudzana ndi kuyipitsidwa kwa chilengedwe mzaka 10 zapitazi mdziko muno. Ripoti ili limene alikhazikitsa ku Lilongwe likusonyeza kuti kuyipitsidwa kwa mpweya, madzi komanso zinyalala ndi zina mwa zifukwa zazikulu zimene zikuchititsa kuti pakhale imfa zokhudzana ndi chilengedwe. Nduna za chilengedwe Mayi Patricia Wiskesi yapempha mabungwe ndi anthu paokha kuti agwirizane pothana ndi mavutowa. Nkhani yosamalira chilengedwe ngati dziko tilipotani. Ndinene pano kuti zotsatira zomwe zikubwera mu ripoti limeneli ndi zodandaulitsa kwambiri ngati dziko chifukwa ripoti ili likutisonyeza kuti ngati dziko nkhalango zathu zikuonongedwa kwambiri, mitsinje yathu sikusamalidwa bwino, tikukanika kuti tikwanitse kutolera zinyalala komanso kuti zinyalala zathu zotekazitolera kuti tikupanga nazo chani. Ndiye nkhani zomwe zatchulidwa menemu ndi nkhani zikuluzikulu zodandaulitsa ngati dziko kotero kuti ngati boma tikhale tikukhala pansi ndi anzathu ma
development cooperating partners komanso nthambi zina za boma kuti tiunikenso kuti kodi tingateteze motani chilengedwe chathu komanso nkhalango zathu. Nduna ya zachilengedwe Mai Patricia Wiskesi. Bungwe la Malawi Enterprise Development Fund MEDEF lati likupitiriza kusumira ku bwalo la milandu anthu amene akulephera kubweza ngongole zake. Mkulu wa bungweli a Kaisi Sadala anati ngongole za MEDEF zikuyenera kuzibweza kuti anthu athe kupindula, kuti anthu ena nawonso athe kupindula nawo. Polankhula pa skulu ya primary ya Ganya mboma la Nchewu, Asadala anati kulephera kubweza ngongole kumalepheretsanso anthu ena kupeza nawo mwayi wobwereka. Anthu amene sanabweze ngongole mawu athu ndi ochepa koma akulu owauza kuti ntchito ya MEDEF, ngongole za MEDEF si mphatso, si mphoto kuti kapena wina akana chifera ochani ayi, ndi ngongole ndipo ndalamazi nzaboma, ndalama za Malawi. So aliyense amene anakongola kuyenera kuti ngongole atani abweze. Chifukwa iwo amene sakubwezawo lero kuti apeze mpata wokongola ngongole tanzawo amene anakongola mbuyomu anabweza ngongole. So nawonso akuyenera kutani kubweza. Ndiye ngati munthu apezeka kuti sakufuna kubweza, ife tipeza njira yoti abwezedwe ngongole. So ndi aliyense amene anakongola timutsatira ndithu mpaka atabweza ngongolemo. Mfumu yaikulu Ganya mboma la Nchewu inapempha anthu ake kuti azibweza ngongole zimene amatenga ku MEDEF. Nechoamba kutokoza pinga kuti no anthu adera kwa Ganya alikuthekera kuti no atholinga ngongole. Koma tinene kuti mbuyomo zidachitika sungati zomwezo kubungura nife zimene zimakhanga tinokuti kazikisa. One kunoko ngati no ku headquarters alangiza amene no adalemba amakhala kutaliwa ndi kuchokera ngati pano pa headquarters kungonena moja transport imene amagwisa ntchito pafupi yopambana 30,000 ndiye tamvera muja ngongole ndi 250,000 kachani. Ndiye tikana kuti nokuti achichocherapopo ndi kuti no akuluza ndalama zambiri zimene sizingathandizenso pa business yawo. Komano pa programu imeneyi ndiponyadira. Inkosi Ganya ya mboma la Nchewu. National Bank ya Malawi yati kudzera mu ntchito yake yotchedwa More Excellence yapereka mphotho kwa ophunzira okwana 44 amene achita bwino kwambiri. Banki yaperekanso chithandizo cha skulu kwa ophunzira okwana 59 ovutika ochokera mskulu zokwana zisanu ndi ziwiri za ukachenjede mdziko muno. Mmodzi wa akuluakulu a banki iyi Mayi Besi Nyirenda anati banki iyi yagwiritsa ntchito ndalama zokwana 365 million kwacha pothandiza ophunzirawa. Deborah Madea ali ndi zambiri mu ripoti ili. Poyankhula pamwambo opereka mphotozi pa sukulu ya ukachenjede ya Mzuzu lachisanu, Anyirenda anati mphotozi ndi njira imodzi yoonetsa kuzipereka kwawo ngati banki pokweza maphunziro. Iwo anati maphunziro ndi chida chokhacho chomwe chingathandize kufikira masomphenya a dziko lino a Malawi 2063. Tikapatsa scholarship ichi sitasiya pompo, tiyenda nawo mpaka nadzamalize ndi kumapanganso tikuti mentorship ndi coaching kuti asangokhala pompaja komanso tikuasula kuti akhale malidala. Mawu awo wachiwiri kwa chancellor wa sukulu ya Nzuni a Simeon Gwai ayamikira National Bank kamba kamphotozi ponena kuti izi zithandiza kukweza maphunziro maka kwa ana ovutika. Mzuzu University ndi chilingaliro chake chonena kuti tikhale ndi maphunziro apamwamba, ma students akamachoka pano kupita kunja kundukayang'ana ntchito even kunja kwaone kunena kuti ana amenewa ndi ndithu ayimba skulu yapamwamba komanso ali ndi ukadaulo wapamwamba kwambiri. National Bank yathandiza zimenezo kunena kuti ana skulu ndithu ayimbe skulu yawo ndi kukhala nazo zofunikira kunena kuti ndithu zikhale zika zodalirika zimene zingathandizire pa chitukuko cha dziko lino. Banki yapereka ndalama zokwana 1 million kwacha kwa ana asanu omwe achita bwino kuposa anzawo pa sukulu ya Nzuni, komanso laptop ndi scholarship kwa ana anayi omwe ndi ochepekedwa pa nkhani za chuma pa sukulupa.
Pulogalamu ya More Excellence inakhazikitsidwa mwezi wa March chaka chino pa sukulu ya ukachenjede ya Luwana ndipo ikuthandiza ophunzira a msukulu za ukachenjede za boma kuphatikizapo Catholic University. Ophunzira hapa sukulu ya ukachenjede ya maphunziro ya Nalikule mboma la Lilongwe amene amaliza maphunziro awo awalimbikitsa kugwira ntchito mwakhama akalowa mgawo la uphunzitsi. Mkulu wa sukulu iyi Dennis Kasu walimbikitsa ophunzira oposa 300 amene akuyembekezera kumaliza maphunziro awo chaka chino. Rebecca Chimcheka Matemba ali ndi ripoti iyi. Poyankhula pamwambo wa chakudya cha madzulo wokondwerera kuti ophunzira ena amaliza maphunziro awo, Kasu anauza ophunzirawa kuti adzikhulupirira mwa iwo eni komanso kugwira ntchito yawo pothandiza chitukuko cha Malawi kudzera mu utumiki. Mmodzi wa okonza mwambowu, Manfred Ndovi, anati mwambowu unakonzedwa pofuna kulemekeza ntchito yofunika kwambiri imene aphunzitsi amachita pothandiza kukonza tsogolo la dziko. Timaona ngati kuti mmene tikupangira business ndi bwino kuti tikumbukire amene anatipanga kuti tikhale mmene tili nafenso. Nde aphunzitsi ndi amene atipanga ifenso tiyesese kuti pange aphunzitsi okuti mawa azathiso kutithandizira ana athu kutsogolo. Mtsogoleri wa bungwe la ophunzira Nalikule Ahape Yenga wati mwambowu unali ofunika kwambiri kwa ophunzira omwe apirira zaka zambiri za maphunziro ndi kudzipereka. Ophunzira kuti achoke chaka choyamba kufika chaka chachinayi zimatanthauza kuti walimbana napo kulimbana kwabwino usiku mwina osagona ndi assignments ndi zinazotero. Ophunzirawa akuyembekezera kuchita mwambo wakumaliza kwa maphunziro awo posachedwapa. Nkhani zathu nzomwezi koma tisanasiyane na insomito yake. Mabasi awiri amene anyamula Amalawi okwana 150 ochokera mdziko la South Africa anyamuka dzulo kubwerera kuno kumudzi. Ochita malonda kwa mgona mu mzinda wa Lilongwe asiyana maganizo pa chiletso choletsa amalonda akunja kuchita malonda mderali. Ophunzira a Standard 8 awalimbikitsa kuchita bwino pa mayeso amene akhale akuyamba mawa lino. Mukhoza kupeza nkhani izi ndi zina zambiri pa Facebook pa tsamba la Times 360 Malawi, pa X @Times360 Malawi komanso poimba *1895# ndi kuchita subscribe ku 1895. Mwana ndine Ronald Mpaso ndikufuneni zabwino zonse pene mukupitiriza kuonera maprogramu osiyanasiyana pompano pa wailesi yakanema ya Times TTV. Madzulo abwino.